Þjóðin kýs nýjan forseta í dag í einum mest spennandi kosningum sögunar. Kjósendur streyma á kjörstað og kjörsókn mun meiri en í síðustu forsetakosningum. Fólk mætti í sínu fínasta pússi á kjörstaðum allt land. Margir tóku ekki ákvörðun fyrr en í kjörklefan var komið. Verið að endurreisa heilbrigðisþjónustuna í Khan Yunis á Gaza sem nánast lagðist af í árásum Ísraelsmanna. Mikill skortur og lyfjum og búnaði hamlar starfinu. Kona sem fór í brjóstnám vegna tafa á meðferð fékk bætur frá sjúkratryggingum. Lögmaður hennar gagnrýnir eftirlit landlæknisembættisins og segir það sína maníska meðvirkni með læknum. Gott kvöld. Íslendingar kjósa nýjan forseta í dag. Kjörstaðir voru víðast hvar opnaðir klukkan 9 í morgun og kjósendur streyma enn á kjörstað. Amanda Guðrún Bjarnadóttir í Kaplakrika í Hafnarfirði. Amanda, hvernig hefur dagurinn gengið? Mér skilst hann hafa bara gengið rosalega vel. Ég hérna í Kaplakrika þar sem að talning fer fram fyrir suðvestu kjördæmi. En það einmitt stærsta kjördæmið með tæplega 80.000 manns á kjörskrá, þannig að það ekkert smá. En mér skilst líka að kjörsókn á landsvísu hafi verið alveg ofboðslega góð í ár og sumstaðar 50% fleiri kjósendur en voru í síðustu kosningum. En á mörgum kjörstöðum í dag voru raðir langt út fyrir dyr og frambjóðundir 12 fóru auðvitað að kjósa í dag einn af öðrum. Landsmenn gengu að kjörborðinu í dag og víðast hvar eru kjörstaðir enn opnir. Sumir kjósendur tóku daginn snemma, þar á meðal margir frambjóðendana 12 sem freista þess að verða næsti forseti Íslands. Flestir þeirra greiddu atkvæði í Vesturbænum í Reykjavík. Allt fyrir friðin. Líkt og Baldur Þórhallsson mætti Jón Gnar á kjörstað með fjölskyldu sinni og fjölskylduhundinum Klaka. Má koma með hund inn? Anna! Klaka þá, hún ekki með kosningar. Þetta var nú ekki erfitt val. Já. Og Katrín Jakobsdóttir mætti með eiginmanni sínum. Jæja. Halla Tómasdóttir kom á kjörstað í fylgd með fjölskyldu sinni og þær Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir mættust óvænt í ráðhúsinu. Svona, hefur ekki láta vaða? Arnar Þóru Jónsson kaus ásamt eiginkonu sinni í Fjölbrautaskóla Garðabæjar og Ásdís Rán Gunnarsdóttir í Smáranum í Kópavogi. Eiríkur Ingi Jóhansson greiddi sitt atkvæði í Árbæjarskóla. Og þar Halla Hrund Logadóttir og Helga Þórisdóttir greiddu atkvæði í Fossvogsskóla. Nýr forseti verður sá sjöundi frá stofnun lýðveldisins og tekur við af Guðna TH Jóhannessyni sem hefur setið á forsetastóli í 8 ár frá 2016. Guðni kaus arftaka sinn í Álftanesskóla síðdegis. Þetta er búið að vera mikill heiður, einstök forréttindi. Gott ferðalag. En hætta skal leik þá hæstan stendur. Hvernig tilfinning það að kjósa hugsanlegan arftaka sinn? Já, ég satt skal segja, þá leiti ég hugann ekkert endilega að því. Ég vildi bara nýta minn kosningarétt. Hvað planið í kvöld á að vaka fram á rauða nótt? Ég held það reyndar, en þið munu ekki finna okkur inn einu kosningavöku, held ég. Það verður bara mjög rólegt heima á Bessastöðum. Sama hver niðurstaðan verður, þá veit ég að embættið í góðum höndum. Kjörstaðir opnuðu klukkan 9 í morgun, nú eru alla jafna opnum til klukkan 10 í kvöld, meðal annars hér í Ráðhúsi Reykjavíkur. Tæplega 270.000 eru á kjörskrá og við heyrðum í nokkrum kjósendum í dag. Þið voruð að kjósa, voruð þið búin að ákveða hvað þið ætla að kjósa þegar þið komið inn í kjörklefa? Nei. Já, svona 5 mínútum áður, já. Þannig að það var erfitt val? Já, það var það sko. Já, mjög erfitt sko. Þetta var svona illskásti kosturinn sem var fyrir valinu. Ég er búin að ákveða. Ég ákveða eiginlega bara þegar ég horfði á kappræðinu í gær. Var þetta erfið ákvörðun? Nei, það er það ekki. Þetta er nú, ég er nú búin að gera nokkur sinnum áður.
enda nýræður. Magnea, varst þú að kjósa í fyrsta skipti? Já. Hvernig er tilfinningin? Bara góð. Gaman að hafa loksins eitthvað að segja svona fyrir yfir og já. Var þetta auðvelt val? Já, það kom eiginlega bara einn fyrir sko. Ég var alls ekki búin að ákveða. En ég ákveða eiginlega bara ákveða mig í klefanum. Ég var búin að vera að fylgjast einhvern veginn með þessu og þetta búið að vera svolítið mikið svona hektik og margir í framboði. Þannig að, já, hugsaði bara hvernig enn ég að sjá, þú veist, í alltaf einhvern veginn í frontinum og ég mjög satt með það. Herru Kristján, þú komst hlaupandinga inn í ráðhúsið. Varstu búin að ákveða hvern þú ætlar að kjósa? Valið stóð milli tveggja og ég kaus annað þeirra, sko. Þú varstu bara ákvörðun inn í kjörklefanum? Já, eiginlega. Hvað veist þið skipta máli í fari forseta? Koma vel fyrir og tala máli þjóðarinnar. Herru, ég bara leifa að hlaupa aftur takk, heim. Takk. Já, þetta þarf að vera góð persóna, vöndu persóna sem að fólk getur traust til góðra verka. Bara kammó og kumpanlegur. Það er að fylgjast með kosningavökunni? Já, mann að reynir að fylgjast með þessu ásamt meistaradeildinni. Það er úrslitin í gangi kvöld, maður fylgjast með báðið. Skrítið að hafa kosningar á sama dag og sko úrslitaleikurinn í meistaradeildinni. Þannig að hann er klukkan 7, en svo kannski gerum við eitthvað skemmtilegt. Er það ekki? Hvernig fer saman svona gæsun og kosningar? Hvernig ætlaðu að tvinna þetta saman í dag? Ó, það er góð spurning. Ég er svo fegin að ég þurfi ekki að taka neina ákvarðanir í dag. Ég bara fæ að fljóta með og leggja þetta í hendur annarra. Og hjá mér er hann Gestur Svavarsson, formaður yfir kjörstjórnar í Suðvestur kjördæmi. Já, til að byrja með, hvernig hefur gengið í dag? Það er bara gengið gríðarlega vel. Kjörsókn hefur verið mjög góð, 46% klukkan 5, samanborið við þá 30% ríflega 2020, en það var jú COVID-ár eins og við munum, þannig að það er kannski ekki alveg sambarilegt, en þetta er mjög góð kjörsókn. Og hvenær hefst þá talningina hjá okkur? Talningin hefst ekki fyrir klukkan 10 þegar kjörstöðum hefur verið lokað, en fram að því þá lokum við hér og innsiglum allt og hefjum flokkun atkvæða fram að því. Getur eitthvað slegið á það hvenær þessu verður þá lokið hjá okkur? Ég vona þessu voru lokið sem fyrst en þó ekki setna eins og okkur tekist að telja sómasamlega. Þannig að undir morgun þá verðum við búin. Og þannig að það er löngnótt í væntum eins og þú segir, allavega má reikna með því, er eitthvað sérstakt gert til að stytta sér stundir svona milli talinga? Já, það eru örglega gripið í spil og alls konar, svo reynum við bara að hafa það gott og notalegt og borða eitthvað möns, eitthvað gott súkulaði eða gott sælgæti, bara eins og gengur. Öll góð partí og talningapartí þurfa gott möns, þakkaði fyrir þetta og gangi ykkur vel í kvöld og nótt. En það er víst kosið fyrir norðan líka. Ólöf Rún, þú ert þar, hvernig gengur? Jú, rétt annan dag ég er þar og það hefur gengið bara prýðis vel hérna eins og annars staðar, kjörsókn er góð. Ég talaði við yfirkjörstjórnina hérna fyrir innan, þau gátu sagt mér að klukkan 5 voru 7000 akureyringar búin að smella sínum atkvæðum í kjörkassana. Það er 9% meira en á sama tíma í síðustu forsetakosningum, þannig að staðan er bara mjög góð. Atkvæðin frá Grímsey og Hrísey eru komin á þurrt land, þannig að það ætti ekkert að geta klikkað hér í kvöld. Traffíkin er búin að vera mjög mikil síðan að við komum okkur fyrir hérna, þannig ég gerir ráð fyrir að þessi tala sé orðin í við hærri núna. Annars er bara fullt af prúðbúnu fólki hér, ég er búin að heyra talað veisluhöld og partí og það er spenningur í loftinu, ég heyri það alveg, en við skulum heyra frá aðeins fleiri landsmönnum sem við töluðum við í dag. Trillukarlar á Akureyri tóku fórskot á sjómannadaginn og opnuðu verbúðir sínar fyrir gestum og gangandi. Þetta er fiskborgarar, hérna. Við gerum þetta hjónin og hún bakkar rúmbrauð og það er ræðislegt með. En ertu búin að kjósa í dag? Nei, ég á eftir að kjósa, ég fer á eftir þegar þessu lokið. Ertu búin að fara að kjósa? Nei, og ætla mér ekki að kjósa. Þú ætlar ekki að kjósa í dag? Og ég ætla ekki að segja ykkur af hverju. Þetta er bara æði, nú ætla ég að fara aðeins að taka úr beinunum og svo býð ég fyrir fólki að borða. Ég vaknaði bara klukkan 8 að sækja nótur og svo spila hérna sjómanum daginn. Og svo er næsta dagskrá að fara að kjósa eitthvað? Jú, og fara úr búningum eða hvað. Veistu hvernig þið langar að kjósa? Já. Hver er það? Sigrún Helgadóttir. Já, og hver er það? Akkurat. Hver er það?
Viltu segja okkur það? Nei. Flugstjóri Landhelgisgæslunar kaus í Þelamerkuskóla í Hörgársveit á milli annarra verka og fararskjótinn var glæsilegur. Já, ertu bara að skreppa úr vinnunni eða kemur alltaf svona kjörsta? Nei, við erum hérna á Norðurlandi núna í tilefni sjómannadagsins. Sko. Austur í Mjóafirði var kosið í Sólbrekku. Í firðinum voru 16 á kjörskrá. Kjósendur gætu sér á heimabökuðu og þar voru bræður sem voru að kjósa forseta í fyrsta sinn. Það er mikilvægt að nýta sér kosningaréttin vegna þess að það er bara fyrir framtíð þjóðarinnar að velja rétt. Akkur er mikilvægt að nýta kosningaréttin, sérstaklega á þessum unga aldri, það er til þess að dreifa aldursbilinu á hvað aldri fólk kýs. Miklu betra að hafa fleiri yngri heldur en alltaf þeir eldri. 60 er á kjörskrá í Skorradal í Borgarfirði, þar kaus einn í nýrri kjördeild. Þetta var geggjað kjörklir eða? Jú. Heima tilbúin? Algjörlega, með kaffivél og öllu. Og þessir borgnesingar gerðu upp hugsin í kjörklefanum eins og margir. Bara, hún kom bara ákvörunin, bara núna áðan, sko. Já. En þú, varst það miklir útrekningar sem lofa baki? Nei, þetta bara fyndin fórseta. Næmitt, og eru þið að gera ykkur eitthvað glaðan dagi til þeim dagsins? Ætlum að fá okkur lögadagsnammi og skúfuköku, kaffi. Lættu jafna sig eftir. Horfa á sjónvarpið að sjálfsögðu í kvöld. Já, horfa á sjónvarpið, sagði hún. Það stendur nefnilega mikið til í kvöld. Kosningavaka RÚV hefst klukkan kortir í 10, 15 mínútum áðurinn kjörstöðum verið lokað. Sem fyrr sjá Bogi Ágústsson og Ólafur Þórn Harðarsson greiningu talna leið og þær berast og veita áhorfendum innsinn í þróun mála eftir því sem líður á kvöldið og nóttina. Það var æft fram eftir degi. Hlutverk okkar Ólafs er, og aðalega hans, mitt er að spurja hann og draga sko fróðleikinn upp úr honum, er að greina þessar tölur og greina þróun og bera saman við það sem að hefur komið áður. Það er nú eitthvað breyst á varandi sko framsetninguna, er það ekki? Já, það er náttúrulega breyst margt varandi framsetninguna frá því að ég var fyrst í þessu 1986 og enn meira síðan Bogi var fyrst hvað 1978, var það ekki? Og það er alltaf framfærið til dæmis í grafíkinni sko og ég er mjög ánægður með grafíkina núna, hún er bæði skýr og hún er falleg og svo skiptir gríðarlegu máli að nú er öll grafíkin kom og tölurnar komnar á vefinn. Þannig að menn geta fylgst með því þar ef þeir missa af gullkottunum sem að hrynja hér á okkur boga. Og allt snýst þetta tölurnar og hérna hringja formenn yfirkjörstjórna inn tölur. Þannig að við erum bara ótrúlega spennt fyrir þessu. Við erum einmitt von á frambjóðandum í hús hérna fyrir fyrstu tölur. Þannig að ég held að það verði spennu þrungið andrúmsloft þá. Hvað búist þið við langri kosningavöku? Sko, það má búast við því að miðan við kannanir að það sé svona mjótt á mununum að þá verður þetta kannski ekki dálítið ljóst fyrir undir morgun. Segjum við skilið við kosningarnar í bili og förum í önnur mál. Verið er að endurreisa heilbrigðisþjónustu í borginni Khan Yunis í suðurhluta Gaza til að sinna þeim sem hafa flúið frá Rafah. Ísraelsmenn halda fast við að uppræting Hamas sé skilyrði fyrir friði á Gaza. Joe Biden Bandaríkjaforseti kynnti í gær tillögur frá Ísraelsmönnum frið á Gaza. Þær fela í sér 6 vikna vopnahlé þar sem samið yrði varanlegan frið, hluti gíslana yrði þá frelsaður og síðan allir þegar búið væri að semja frið. Hamas sagðist skoða tillögurnar með jákvæðum hug. Í yfirlýsingu í morgun sagði Benjamin Netanyahu forsætisráðherra Ísraels að enn væri sett að skilyrði að uppræta her og stjórnunararm Hamas, öðruvísi kæmist ekki á friður. Ísraelsmenn halda áfram árásum á Rafah. Fjölmargir hafa flúið þaðan norður til Khan Yunis, en þar var nánast allt í rúst, þar á meðal sjúkrahús. Nú er unnið að því með stuðningi Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar að koma heilbrigðisþjónustu upp aftur þar. Þó að búið sé að opna flestar heilsugæslur, er erfitt að halda starfinu úti. جمعيه الهلال الاحمر الفلسطيني بتحاول تقدم الخدمه الكامله بقدر الاستطاعه بغض النظر عن قله الموارد قله الامكانيات قله الكوادر الموجوده عندنا نقص بالادويه نقص بالمستلزمات نقص بالكادر الوضع كثير صعب þessi skortur og ekki aðeins lyfjum heldur mat og öðrum nauðsynjum er vegna þess að flestar leiðir eru lokaðar inn í Gaza
Viðræður hefjast á morgunum að opna landamærastöðina við Rafa til að hægt sé að koma inn neyðaraðstoð frá Egyptalandi. Kona á 70-aldri fær bætur frá sjúkratryggingum vegna tafa á meðferði brjóstakrabbameini. Embætti landlæknis sem hafði málið til meðferðar vildi ekki staðfesta mistök og sagði að við póstþjónustu væri að sakast. Lögmaður konunnar segir eftirliti á embættisins ábótavant. Í byrjun árs 2014 fór konan í skimun hjá krabbameinsfélaginu þar fann snútur í brjósti og grunur vaknaði krabbamein. Henni var vísað á sérfræðilækni og honum var sent bréf þar sem sagði að fjarlægja ætti hnútinn. Konan hafði samband við læknin sem taldi ekki nauðsynlegt að aðhafast nema konan vildi sjálf. Þessar upplýsingar sem voru í þessu tiltekna bréfi voru þess eðlis að hún hefði þurft að fara í aðgerð og hefði hún farið í aðgerð á þessum tímapunkti þá hefði verið hægt að bjarga hlutunum en svo var ekki. Bjarga hlutunum hvernig? Já, hún hefði þó allavega hefði verið hægt að koma í veg fyrir að krabbameinið, útbreiðslu krabbameinsins og það að hún hefði þurft að láta fjarlæga brjóstið. Og það þurfti nefnilega að gera tveimur árum síðar. Hún taldi að koma hefði máttu í veg fyrir það og sendi kvörtun til embættis landlæknis vegna vanrækslu og mistaka. Krabbameinsfélagið skilaði andmælum á bréfinu til læknisins, læknirinn neitaði að hafa móttekið það og konan óskaði eftir að embættið rannsakaði málið. Þar var málið í meðferði þrjú ár þar til í mars í fyrra. Niðurstaða embættisins var að ekki þeir sannað að læknin hefði fengið bréfið, hugsalega hefði póstþjónusta brugðist og bréfið glatast. Embættið vildi ekki láta skoða málið frekar og vildi ekki staðfesta mistök í meðferð konunar. Já, landlæknir metur það sem svo að það sé ekki hægt að treysta póstþjónustu í landinu og þar alvegandi ekki hægt að sanna það að læknin hafi fengið bréfið. Þá var bótakrafa senda sjúkratryggingar og við athugun komi ljós að læknin hafi vissulega fengið bréfið, yfirfarið það en láðst að veita konunni meðferð. Í kjölfarið viðurkenndi sjúkratryggingar bótaskyldu. Sævar segir máli vekja upp spurningar eftirlit embættis landlæknis með heilbrigðisþjónustu. Það sem einkennir þetta embætti er bara manísk meðvirkni með kollegum. Meðvirkni þá með öðrum læknum? Já, ég, mér finnst svar landlæknis vera ótrúlegt. Við erum að tala heilsu fólks og það að kenna póstþjónustum, það er ekki, ég get ekki fallist á það. Það er kosið víðar en á Íslandi. Afríska þjóðaráðið hefur misst þingmeirihluta sinn í Suður Afríku í fyrsta sinn í 30 ár. Það er útlit fyrir erfiðar stjórnarmyndunar viðræður í landinu. Nánast öll atkvæði hafa verið talin í þingkosningunum í Suður-Afríku sem fóru fram í gær. Afríska þjóðaráðið, flokkurinn sem tók við völdum undir stjórn Nelsons Mandela eftir afnám aðskilnaðastefnuna fyrir 30 árum, fékk 40%, misti tæplega þriðjung fylgissíns og þingmeiri hlutan sem hann hafði haft í þessi 30 ár. Ein ástæðan talin klofningsframboð Jacobs Zuma, fyrrverandi forseta sem fékk 13% fylgi. Vinsældir afríska þjóðaráðsins höfðu farið dvínandi undanfarin ár. Nelson Mandela, when he was elected, he brought a lot of hope. We were hoping that things would change. But then nothing changed. Actually, things are now much worse. They were supposed to fix streets. They were supposed to build houses. They were supposed to fix the hostel. They didn't. They stole billions. Cyril Ramaphosa, forseti Suður-Afríku, er í erfiðri stöðu. Þrýst hefur verið á hann að segja af sér, en engin augljós arftaki er innan flokksins. Líklegt að Ramaphosa leiti til hægri flokksins DA undir stjórn John Steinhuisen. Sá flokkur vill meiri einkavæðingu sem ekki hefur verið á stefnuskrá afríska þjóðaráðsins. Fréttaskýringdur telja þó slíka stjórn þá bestu fyrir Ramaphosa ætli hann sér að halda forsetaembættinu. Þá förum við vestur á firði. Heitt vatn fannst í Tungudal við Ísafjörðum síðustu helgi. Sveitastjórinn segir bæjarbúa hoppandi glaða og vonast til að rafmagnsreikningurinn lækki með tíð og tíma. Lengi hefur verið grunur að heitt vatn bindist í Tungudal við Ísafjörð. Helgina báru tilraunaboranir loksins árangur og borinn hitti á 58 gráðu heitt vatn á 480 metra dýpi. Eftir að búið er að fóðra holina þá verður hún dýpkuð og líklega farið niður í 600-700 metra. Allavega niður fyrir þessa heitu æð og þá verður kannski hægt að segja meira til hversu mikið magnið er og hvert endalegt hitastíu verður. Þegar frekari rannsóknum er lokið, fæst úr því skorið hvort vatnið dugi til að kynda Ísafjörð allan. Þetta svona á mörkunum að vera nægilega heitt, en ef við fáum nokkra gráður í viðbót, þá gætum við hugsað okkur að nýta þetta beint á hús sem kyndingu.
án varmadælur. Markmiðið með jarðhitaleitinni sé að fasa út rafkyntar hitaveitur á Vestfjörðum fyrir jarðvarma hitaveitu. Og við erum að leita að heitu vatni líka á Patreksfirði og þar höfum við fundið 25 gráðu heitt vatn, 25 lítra á sekundu sem er svona fer nærri því að duga fyrir Patreksfjörð með því að við notum það inn á varmadælu. Orkubúið kaupir skerðanlega orku fyrir fjarrvarmaveitur og hefur því brennt olíu þegar staða í lónum er slæm. Elías vonast til að þau vandamál muni heyra sögunni til. Þetta er bara fréttir sem við erum búin að bíða eftir síðan 1963. Þannig að við erum bara hoppandi glöð með þetta. Þetta er væntingar bæjarbúið að hérna, rafmagnsreikningur lækki með tíð og tíma því að við erum eitthvað stannir í dag að borga eitt hæsta verð á landinu fyrir húshitun. Eins og Elías bendir á þar frekari rannsóknir á heitavatnsæðinni. Ljóst er þá að Ísfirðingar eru bjartsýnir yfir góðu fréttunum. Já, ég er búin að fá margar ábendingar að finna gott staði fyrir nýja sundlaug og hugmyndir að nýjum útipottum og það eru nóg að hugmyndum nýtingu að sá góða vass. En þá að veðri, það verður suðvestan gola eða kaldi en vestan kaldi eða stinningskaldi þegar kemur fram á morgundaginn. Víðadálítil súld eða rigning en skúrir á morgun austanlands verður þó þurrt. Hiti á bilinu 7-14 stig en kólnar annað kvöld. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Einar Örn Jónsson sér þær í kvöld. Landsliðsþjálfari kvenna í fótbolta segist hafa lært margt leik Austurríkis eftir jafntefli liðana í undankeppni EM í gær. Liðin mætast á Laugardalsvelli á þriðjudag. Ég held við sjáum alveg ágætis veikleika hjá líka og 11 mörk voru skoruð í þeim tveimur leikjum sem búnir eru í 9. umferð bestu deildar karla sem hófst í gærkvöldi. KA er áfram í basli. Og við hittum besta stökkvara landsins sem rústaði Íslandsmetinu í langstökki í síðasta mánuði, er á leið á EM og fína möguleika á Ólympíuleikunum. Er pláss fyrir Ólympíu tattoo extra? Já, það er alveg pláss fyrir eitt Ólympíu tattoo. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Rifjum upp helstu atriði frétta. Þjóðin kýs nýjan forseta í dag í einu mest spennandi kosningum sögunar. Kjósendur streyma á kjörstað og kjörsókn er mun meiri en í síðustu forsetakosningum. Fólk mætti í sínu fínasta pússi og kjörstaði allt land. Margir tóku ekki ákvörðun fyrir ný kjörklefan var komið. Verið að endurreisa heilbrigðisþjónustuna í Khan Yunis á Gaza sem nánast lagðist af í árásum Ísraelsmanna. Mikill skortur á lyfjum og búnaði hamlar starfinu. Kona sem fór í brjóstnám vegna tafa og meðferð fékk bætur frá sjúkratryggingum. Lögmaður hennar gagnrýnir eftirlit landlæknisembættisins og segir það sína maníska meðvirkni með læknum. Sjónvarpsfréttir dagsins eru á enda en þið getið fylgst með öllu sem tengist kosningunum á RÚV.is og samfélagsmiðlum fréttastofunnar. Klukkan 9:45 í kvöld hefst kosningavaka RÚV hér í sjónvarpinu. Þá verður aukafréttatími í sjónvarpinu í hádegin á morgun þar sem verður farið yfir úrslit forsetakosninganna og allar helstu tölur rýndar. Verið sæl.